yourself. You reflect on the things you have been doing the whole week. From the last penitential activity in Awe, abesisithi kuThixo silahlekile thina njengegusha ezandleni. Siyekile ezonto esingesizenzile asazenza. Senza ezonto esingesingazenzi. Ebudeni beveki, there are people amongst us who are the injustices of other people. Phakathi kwethu bakho abangikile babanye abantu. Phakathi kwethu there are people who cry each and every evening just because of us. Not because sometimes it is unintentional, sometimes it is intentional, sometimes it is unintentional. But at this moment, I invite you in a moment of grace and mercy. Sometimes siyalucela uxolo silubandezelwe kwaba bantu sibacela uxolo kubo. But I invite you to someone who will say kuwe wakuthi Thixo ndingumoni phambi kwakho. Athi say no more. Yiza njengoko njalo. Wakuthi ndilihlwempu ndiyimfama andiphili ngenxa zonke. Athi say no more kungoko ndizayo. And so I invite you at this moment, as we are going to pray for the sins that we have been doing, at this moment I invite you to reflect on that. At sins that cause failure to some other people. And so today I invite you ukuza kondisithi into okubana khawuze uThixo njengobunjalo. Kamanye amaxesha ucinga uThixo ufuni, he needs nothing from you but just your acceptance. Lando ithi acknowledge, I know that I'm a sinner. Kamanye amaxesha siphakamela sithi siphakamela noThixo singafuni ukuthi singaboni. And so at this moment I invite you bazalwane in a prayer of penitence. Dithi kuwe, you and me, we are all sinners. There is no one perfect here. Akakho umuntu ongenazo shortfalls, akakho umuntu ongenazo izinto ebezenze ebudeni beveki ezimenze wahlukana nofefe likaThixo. But at this moment I invite you in saying kuThixo into yokubana ndilifuni itahu lakho, tahu I envy nothing andinedekanga ngumsebenzi wami. Imisebenzi yethu isohlule. Now siphosa kuThixo sisithi Nkosi ukuba kungezanga mhlawumbe ngenithwala icala lami. Mhlawumbe ngenithwala icala lami. Khawucinge ukuba uYesu ebengakhange ame eCalvary ngenxa yami nawe ngowuphi namhlanje. Ngezinto zenze ebantwaneni babantu ngowuphi namhlanje. Imagine ingqondo kaThixo phezu kwakho. And so bazalwane yekani izono no ikenilungi. As God calls you, uThixo needs nothing from you but simply an acknowledgement of that I am a sinner. Nesa sono ucinga bayisosono sisono kuThixo. Sisono kuThixo. And so, as we are going to say, Ndingumoni phambi kwakho, there is no one who will act as a priest okanye as umbingeleli phakathi kwakho noThixo. It is Jesus nawe ngalomzuzu. Azawuma athi uMpostoli uPawulos umnye umlamleli phakathi kwam nawe uYesu Kristu owama and so at this moment we will take that moment and you will come. I believe in prayer that you are comfortable in. I believe in prayer that you are comfortable. If you feel that, if you feel that but now Mike, I don't want anything else but simply voices voices that will simply say, Thixo andiyazi ukuba ndingohlukana njani nezizono kodwa nditsalwa luthando lwakho that I did not know that I was
was not aware of. And at this moment, nditsalwa lulo. Tsala lulo. Ndingumoni phambi kwakho. Ndinetyala, Thixo.